Assalamu alaikum warahmatulláhi taala wabarakátuhu. Keén asó? Rohingya zati bái boináin ókkol, acá gorí ze ziyót asó yót, alhamdulillah, aram asó. Toi aziya de asé onorár muúntu duiyán tinnán aní hotá hoibólla aiccí. Acá gorí onorá hotá iínoré bicí ek mon ek diyanor sáte fúniba, buzíbolla cesta goríba. Ki buli hoilé, añára fottí ekzone dekír, gaa gaa aññí dekír de noó, Bangladecór rifuji kemor bútore kessú kessú elómdar maincé, ar de asé zedún elómdar ókkol hoóiyoré baár decót neeli giyé goi, nizoré nize dhoilla bodhoilla Rohingyar usol tobkar nam ókkol lor. Toi itará óite beggúne ekkán hotá hoó de, añára añárár hók loiyóre añára añára Arkanot zaiyum de. Endilla ekkán hoó, arekkán hoó de, añáráre hoó de safe zone gorí diya foribó. Añára añárár Arkanoré, añára Rohingya táki de zaga híinoré international community ttún, international level or dhoóñr dhoóñr hásti ókkolóttun añárár zominoré, añárálla amon banai diya foribó, safe zone banai diya foribó, yar baade añáráre hoó de R2P diya foribó. Zetará elómdar ókkol rifuji kemor bútore asé, gaa gaa ekzone, duizone, tinzone noó, hotá inní hoó de, beci beci murubbi ókkole, beci beci elómdar manúic ókkole hotá iín hoó, barbar, barbar social media mazé aiyóre hotá iín hoó. Acá gorír aññí yián kiyólla hoó de yián nobuzír, onorá buzón no hoói no fari. R2P hoó de ziníc ennin, safe zone hoó de ennin añáráre banai dibo fán lage né, onorá ki buzó? Zetaráttu R2P magor, zetaráttu safe zone gorí dibolla hoói request goittó sór, egoza egoza video tulor, egoza egoza audio ókkol, complain ókkol, dorhás ókkol gorír, gorór onorá. Ítara ehón duniyair mazé gótna ki ki gorér? Ítara duniyairé ehón ki thánda goittó sár? Náki zeto ek din bodin, din bodin, dhoilla bodhoilla step ókkol loiyóre ki duniyairé peace gorér? Náki ar hondilla peace or ulda gorér? Duniyairé ki cánti gorér? Náki gorom gorí féler? Yián onoráttu bála zana asé. Toi aññí yián hoitó saiyum de, añára zedún murubbi curubbi asé, añárár koumor Rohingya zatir zedún murubbi ókkol asé, maiyafuain ók, morotfuain ók, rifuji kemot ók, rifuji kemor baáre ók, otóba bidecót eri ziya, toi e hotá iín nohoóiyoré, añára e hotágan hoói de, fottí ekzon añára e hotágan hoóiya boni, añár hók, añár zagar mazé aññí zaiyóre loiyum boi de. Aññí entú loi zaiyóre, aññí hók loiyóre zaiyum de hoó de hotá yián hók horé raikké de, honnór raikké de, honnántu loi zaiba de. Endilla honó kiyá, honó zaga asé? Endilla honó store ókkolor mazé zendilla mal zoma raké, gudam ókkolor mazé malamal ókkol zoma raké de. Héndilla kessú zaga asé, hók raikké de zaga, nái to, onorá horé deikká hoói de no fari, yián to aññí no dekír. Onorá e hotáginóre gour fikír gorí soóne. Cúdu añáráre hók diya foribó, añáráre hók yiánttu loi zaiyum de, añáráre hók añára loi zai féle zaiyum de. Hontú loiba de bazi ókkol? Hók hoó de yián añár zobinor mazé añáttu aná goi foribó de. Añár zobinor mazé añár mariyóre añáre zettór mazé hók no der, añár real hók, añár azadi, añáre aziya cóta cóti bosór foijjonto añáre endilla gulam banai raikké de, insánor dhikká foijjonto no tháre de, hé zagar mazé aññí kucíc goríyoré, mehénnot goríyoré, añár gán aññí, añár gaa gaa aññí, añáráttu, añárár hókor añáráttu luwa foribó de, añárár zobinot zaiyóre. Entú loi zaiyum de noó bazi. Endilla gollot hotá, endilla gollot hotá noóileyo endilla ói no fare de hotá iín onorá hoói hoóiyoré woktóre zaya no goró. E hotá iínor mazé yián hoó de hotá añár mocuwara, ó bazi ókkol, ó jowan ókkol, Ruáingar jowan ókkol, koumor jowan ókkol, ze zentú fare héntun añárar zobinot añára zaiyóre, añára lorí goi, añára ducmon loi mukabela gorí, táke añára hók faifán, táke añára azadi faifán. E hotá iín hoói ekkán óibo no, iín hoilé mori zaibói. Cáyot náki eilla tháro de añára endilla hotá hoilé añárar position ziyán asé, añárar personality ziyán asé, yián damage ói zaibói, héen tháro de né. Te onorá no moribá? Yar age yó duniyaittú en hoi hoi ore mori giyé de beci, beci endilla elomdar ókkol asé to. Ítara ki gorí faijje? Te almuhim, Allar waste añára ar hotá iín no hoi, hotá iín hoiyóre, ze hotá iín hoiyóre emkan nái, possibility nái, it's impossible. Te Allar waste no de iín no hoi, ói de yían hoi. Arkanor zobinor mazé ze báiyaindíne mucakkot, mehennot, kurbani der, hé báiyaindínor fúañre añára zaiyóre kodom uthái, añára yó fúañti fúañti añára ducmon loi lori, añárar azadi añára aní loiyum de, añárar hók añára aníyum de. Hotá iín hoi Allar waste, hás gorí juwan ókkol, Ruáingar juwan ókkol, onora fottí ekzone hotágan buzí lo de, añárattú luwa foribó de, gura, bura, iíne ar ki no goríbo? Iíne ki ki hoi aiccé, decót táite ki hoitó, erá aiyóre ki hoór, refugee kemot aiyóre ki hoór? Onora iínore kiyal goró, iíne no hoibó né, iíne de asé, bolke self adura banaibó de. Ar añára juwan ókkolore ítara kessú hoilé mottor, hofoinor fiça háiye suça, hailla binnar fua uça ki gorí faribá de, endilla endilla hodún furan hailla hotá hoót tákibo. Onora ítarar hotá no fúniyóre nozor Arkanot do, kodom Arkanolla maro, azadi ehón loiyum añára, incállah. Añárar átot, azadi tuáñr átot, azadi tuáñr natir átot, azadi tuáñr báifutor átot, azadi tuáñr báinar átot, azadi tuáñr báifutor átot. Uite ká no gorér, aññí no goríyum, íte no goillé añáttu ká gorá forér. E hotá iín no hoiyúm, incállah. Bilkúl hotá iín no hoibá. Iín hoónor mazé zeto hoiyúm, eto azadi dure zaibo, gulami musolsol tái zaibo goi. Añára fottí ekzone hotágan hoiya, hoóde aññí gaththí buskán nal goijjí, górot zaibolla, eddúr zaiyum buli hoóde bazarot aiccí, bazarot zaiyum buli ar górot zaiyum no zaiyum en hoó. Endilla, endilla hodún hotá no hoiya, beci fúnni endilla hotá. Iín de asé gal mare de, héndilla buzí. Tó hondilla gal mare de hoi mani tuilló de añáre hoibá no onora. Accá, zubane hoilé zai fare né? Zubane hoilé endilla, endilla hotá 10 lak beggún hoóse refugee kemor mazé zai faribó né? No faribó tó. Yían honíkiye aníyo no dibó, goríyo no dibó. Añáttu nizottú rasta yían bana foribó. Te bazar boi tái, endilla golfi solfi mari mari, ezzon loi ezzon, íte ki buzédde? Añáttu rande buzói asé néki? En hoói hoóiyoré añár azadir rasta sáf óibo né? Aññí azadi faiyum né? Yalla, acá gorír onorá beggúne buzí faijjó. E hotáginoré onorá toskara goróiya bono, afosor mazé mocuwara goró, bout hotá, bout dhoilla bodhoilla hotá ókkol afosor mazé toskara goríbolla, mocuwara goríbolla, hotá iín loiyóre ezzon loi ezzon huáhui goríbolla cómoi iín táke, hotá iín hoibolla ká onoráttu cómoi no táke. Aññí yián tó buzí no farir. Óileyo noóileyo duniya yiánottú zaiba goi de. Fottí zon zaiyum boi duniya yiánor mazé, yián honíkkar boro duniya no. Háyat yián tuáñr no, añár no. Ere yián emtahanor moidan yiánottú loi zaibo goi. Añárar nobi añáráre ki cíkaiye? Mokkattú Modina hijrot goijjé de, hijrot Modina tái zaibo illa no to. Zobin luwa cíkaiye de añáráre. Beggún hoi faro hotá iín kiyá no hoó? Añáttu nare elomdar honnúa asé, añáttu nare dhoóñr buzaiya honnúa asé, añáttu nare bec buzaiya honnúa asé. Hotá iín de hoi faro. Iín kiyá hoi no faro hotá onorá? Acá gorír onorá hotá iín beca beci afosor mazé toskara goríba. Incállah añára toskara gorí dóile zehénor mazé aibó, zehénor mazé zodi aiyé dóile añáráttu kodom Arkanor zominor mazé azadi loibolla kodom uthá duk no óibo ar. Añára yíanoré ar ocánti no buzíyum, incállah asan buzí zaiyum boi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.